muri uyu mwanya. Reka dusome ijambo ry'Imana. Haravuga ngo maze Yona asengera Uwiteka Imana ye mu nda y'urufi ati, nagize ibyago ntakira Uwiteka aransubiza. Nahamagariye mu nda y'ikuzimu yumva ijwi ryanje. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Reka bene data mbanze nshimire mwese abo tubana muri iki giterane cyacu cy'igitaramo cya Burakeye. Amen. Iburakeye umuryango wanje, madamu wanje n'abana banje, Iburakeye turayikunda cyane. Amen. Amen. Nzambabwira ngo ni nka kurya k'umuntu bakinguye inzu irimo ibyo kurya ukamushika gusaba akakubwira ngo ngaho shika nawe ufungure. Ibyo byose iby'ukuri iyo tugiye kwinjira muri iyi Burakeye mu nzu mu wanje twese tuza tunezerwa ari nje ari umudamu wanje. Kandi iyo ngiye kuyinjiramwo n'iteraniro namaze gufata mu buzima bwanje twese tukaba ku runundu, aho hantu niho icyo giterane canje kiri. Aho niho Burakeye yanjiba. Amen. Kuko aho ngaho twakoreye imirimo y'Imana bene data, ntatuye mu Rurambo, abandi ntatuye ahandi, baza bambabarira hari igihe umuntu avuga ahantu nienda bagatekereza ngo ntihazaguma kuvuga, ariko aho ngaho niho cyane nataramiye ku murimo w'Imana. Amen. Iby'ukuri biza binezeza muri Burakeye yacu, nkumva umutima wanje uguwe neza, tukumva tuguwe neza, tukumva turasubijwe ibisubizo. Nakunze kuko uyu munsi mwese bahaye ikaze, abo turi kumwe n'abo tutari kumwe, kugira ngo dufatikanye mu ijambo ry'Imana. Amen. Uyu munsi natekereje kuko tuganira ijambo gusenga. Amen. Gusenga ni ikintu gikomeye mu maisha y'umuntu. Gusenga ni ikintu cyiza mu buzima bwanje, numva nkunda kandi kweza agaciro. Amen. Iby'ukuri gusenga inza numva hano hari ababyeyi basenga Imana, baza basenga Imana tukumva kuko ubuzima bwacu bubohotse, kumva kuko Imana y'ijuru yumvishije. Babyeyi mwe, Imana izibahereza umugisha. Amen. Amen. Hano hari abasaza, abashumba baza baganira ijambo ry'Imana, kumva umutima wanje urabohotse, kumva nguwe neza. Bashumba mwe, Imana izibahereza umugisha. Haleluya. Bene data, iyo mbumvishije numva kuko imbaraga zacu ziba zinshi mu buzima bwacu. Kumva kuko nahurutse ku runundu, kumva ko nahurutse mu ibogobogo, kumva kuko ni mu gitaramo cy'abera b'Imana. Amen. Amen. Navuze kuko tuganira gusenga Imana ibimfashemo, tujane kugira ngo Imana ibimfashemo ukuntu ndiko niyumvamo, Imana impeze kugira ngo ico navuga. Bene data, gusenga ni ikintu gikomeye mu buzima bw'umuntu. Amen. Naratekereje twageze muri ibi bihugu by'ubutayu. Tumaze kugera muri ibi bihugu by'ubutayu, tugeze muri iki gihugu cya Nairobi, kigizamo imyaka 8. Maze kukigeramo imyaka 8, ariko umwaka umwe nicaye ariho ngishika. Haleluya. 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 Maze kubitekereza ndagenda inja mu masengesho ahantu hari umuntu w'Imana witanze, aragenda yubaka umusozi ahantu gusa ku musozi yazira abantu, ashiramwo amacumbi y'abagabo, ashiramwo amacumbi y'abagore, ashiramwo n'ikanisa. Amen. Aho hantu niho tugenda tukaja gusenga Imana, na ahantu dufata amamodoka tukagenda. Ndavuga ngo reka ngende nje gusenga Imana, inje kubwira Imana kimwe nuko twagendaga mu butayi wacu. Aho hantu tugenda, reka mbanze nshimire umugaragu w'Imana, umushumba w'Imana Aimable. Na ahantu tugenda tukariha amatike, ariko ndamushimira kunkungaza mfasha yo guha ayo matike. Aimable ahuri, Imana yo mu ijuru gweze imigisha. Amen. Maze gushika aho hantu nasenze
nasenze Imana ngira ikindi cyumweru cyose ndiko nsenga Imana. Mbwira Imana ndavuga ngo Mana unyiyereke nkuko wanyiyerekaga mu ibogobogo. Haleluya. Haleluya. Ndavuga ngo Mana mu ibogobogo waranyiyereka ukambwira ibihe biri imbere, ukambwira ibihe turiko tugendamo. Ndasaba ngo kuri uyu musozi umbwire ibiri imbere Data wera. Turasenga abantu batuye Nairobi bose, ndabona bakiriye bose bene Data. Nakiriye n'umushumba wanje Pazi Revera Merenia. Imana iguheze imigisha Revera, ni umurevera wanje, twafatikanye umurimo wanje mu ibogobogo. Twaganiriye, twakuranye umurimo w'Imana aho uri n'amapendo, nubwo mwagize izagwaho muri n'abantu bo mu murimo twabanye muri ibogobogo n'abandi batuye ahandi bene Data. Yego. Maze gushika nsenga Imana. Imana imbwira ijambo. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana irambwira impezi ibyifuzo nsengera bimwe nzabibabwira ejo, ariko ivuze Imana yambwiye. Amen. Imana irambwira ngo ngende nsengere urubyiruko rwacu, abahungu abakobwa. Amen. Hari abantu bafite abana b'abahungu n'abakobwa bafite imyaka 18 kugeza kuri 20 batacubaha abavyeyi. Haleluya. Haleluya. Imana impeza uwo mutwaro abahungu b'abakobwa. Imana impeza umutwaro wo gusengera ikanisa ry'Imana mu bintu biriko biba bitigeze kubaho. Ndagenda ibyo ni byinshi Imana yampaye, nzasengera Imana kandi buri kwezi ndagenda kaja gusenga Imana, kaja kwinginga Imana. Niyo ntabonye amatike nzambwira Imana ngo Mana imbabarire, kuko ari ibintu Imana yambwiye bene Data ibiri imbere ku bana bacu dufite. Amen. Hari igihe natwaraga korari abana 60 b'amakanisa nk'atatu, gutangira ku myaka 18 kugeza ku myaka 25. Kabagirira icyumweru cyose turiko tuganira nabo, babwira iby'Imana yavuze, ndiko mbasengera. Amen. Amen. Iyo navuye ahangaha nkagenda gusenga, kandi Imana yarambwiye ngo nsengera ubwoko bwacu, abana bacu yo bari namwe abari aho muri Amerika, bari mu bihugu byose dutandukanye. Ico ni Imana yambwiye ngo nsengera, inza mfasha abavyeyi, nanje ntanga iyo mfashanyo nzayitanga buri kwezi, kagenda kavuga ngo Mana ureba abavyeyi bose bari kwisi bafite abo bana, kuko ejo n'ejo bundi hari ikintu kiri imbere kiriko kigwanya ikanisa. Barikiwe sana. Imana impereza uwo mutwaro kawurya yari yarampaye w'abapfakazi wo mu bibogobogo. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana kurya nakoreye abapfakazi, kurya nafashe abapfakazi, ibyo nakoze byose, imirimo nakoze yose. Ndavuga ngo n'ubu ngubu niko nzofasha abavyeyi bafite abo bana. Icyo ni Imana yampaye. Amaze uko nugusenga, none ngiye kubabwira ijambo ry'Imana twasomye. Twasomye ijambo ry'Imana y'umugaragu w'Imana, umushumba w'Imana Yona. Bene Data, Imana mu bwoko bwacu twese baturisa abakristo bose, ubwoko bw'abakristo. Amen. Abasenze Imana bataramiye Imana, hari icyo Imana yagiye ibwira abahanuzi. Imana ireba umuhanuzi Yona, iramubwira ngo genda uje Ninewi, umugwa munini cyane, uwuburire kuko ibyo bari kubakora ndi Imana yo mu ijuru, ko ndabona kuko bitari mu bushake bwanje. Amen. Haleluya. Haleluya. Imana imaze kumutora, Imana imaze kumubwira ngo nagende, umuhanuzi w'Imana Yona yurira ubwato, aragenda aja mu cyombo. Amaze gushika ahunga Uwiteka, ngwageze mu bwato hagati, ndabona nk'abantu benshi bo mu ibogobogo bagiye mu mato cyane, abantu benshi bagiye mu mabato. Nanje sinagiye mu mabato cyane, ariko nagiye mu mato kuva za Baraka tugenda tuhagenda i Burundi, twagenda tugera Uvira. Haleluya. Haleluya. Kwamara gushika, amaze gushika ngo mu bwato ngo haba ishuheri nyinshi cyane,
ng'umuyaga uba mwinshi. Umuyaga ngo umaze kuba mwinshi ngo bakora ubufindo bufata Yona. Barabazanya ngo ese uvuye mu kihe gihugu, kuraja he? Ubufindo bumaze gufata Yona, bafata Yona bamuta mu nyanja. Ariko Imana yacu y'ijuru izivugira abantu batazi. Haleluya, haleluya. Yona ubwo bamutaga mu nyanja, Imana iteguza urufi ngo rumira Yona. Urufi ngo ruramujana rumugirana mu iminsi, ariko ngo Yona mu nda y'ikuzimu ngo yatakiye Imana. Haleluya, Amen, amen. aho tuba turi hose tuba dutakira Imana, Imana ikatwumva. Amen, amen. Aho tuba twicaye hose tuba dutakira Imana ikatwumva. Amen. Imana y'ijuru ngo irafata rwa rufi ngo uragenda ngo ruruka Yona hakurya y'inyanja. Yona ngo arahaguruka aragenda aja kuburira abantu b'i Ninewi, ababwira ngo ibyaha biriko bikorerwa i Ninewi. Ninewi ngo wari umuhana munini bene data. Yona ngo arawuzunguruka agenda avuga ibyaha biriko bikorerwa Ninewi. Wamaze kubivuga, amaze kuganira, abantu b'i Ninewi ngo bamare ngo bose umwami atanga itegeko aravuga ngo mwese ngo nimwike hasi ngo twubarare twaka Imana imbabazi. Uwo mwanya ngo abantu b'i Ninewi ngo bikubita hasi baka Imana imbabazi. Haleluya, Haleluya. Imana y'ijuru, Imana iza yumva, irigarura ku mugambi yari yavuze ku bantu b'i Ninewi, kuko bikubise hasi bagasenga Imana, bagataramira Imana, bakabwira Imana, abakecuru bakaniha, abasaza bakaniha nkuko muzamuniha kino gitondo. Haleluya, Haleluya. kuko abasaza bazabaniha, abakecuru bakaniha. Imana y'ijuru irabumva, irabumva, babarira abantu b'i Ninewi. Bene data, gusenga kuza gutuma Imana yigarura umugambi yari yapanze. Gusenga kuza gutuma Imana yumva amasengesho yabera. Haleluya, Haleluya. muri no burakeye bamwe bakecuru bataramiye Imana, bamwe basaza bataramiye Imana, basengera igihugu ukumva ko iki gihugu kiba cyose gituriza nka wa munsi Yesu abwira inyanja ngo wa nyanja we tuza. Haleluya, Haleluya. gusenga ni ukuganira n'Imana. Amen. Iyo wasenze Imana izi kumva. Abera b'Imana basenze Imana, hano hari abasaza basenze Imana, bafite amasezerano y'Imana. Haleluya, Haleluya. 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 Ubakubwira mwene data, gusenga Imana yasubije ab'i Ninewi n'uyu munsi nzi kuko muri ko musengera igihugu cyacu, musengera ikanisa ryacu. Imana y'ijuru kiratwumva. Umunsi umwe gusenga. Haleluya, Haleluya. umunsi umwe nagiye mu masengesho bene data, ngenda wari umunsi w'akazi kane, ndasenga Imana, sengera abahungu abakobwa, sengera ikanisa ry'Imana ukundi ibibazo biri mu ikanisa, sengera igihugu cyacu. Kuwa kane ndanezerwa, kuwa gatanu ndasenga, kuwa gatandatu ndasenga,
uwo munsi mbura umwanya wo gutaha. Haleluya. Haleluya. Mbona ku cyumweru nije wahagarikiraga amateraniro, kandi hari ahantu ho kutega imodoka gatatu abantu ba Nairobi barahazi, ni kure cyane no kugira ngo ngere ku ikanisa. Noneho haleluya. Haleluya. Ngo haje kuba nijoro, mbwira Imana ndavuga ngo Mana, jewe naranezerewe kandi wambwiye byinshi, kandi wangendereye muri byinshi, wambwiye amabanga menshi. None icyo ngusaba Mana, umunsi w'ejo amastage yose nzageramwo uzampeza imodoka izeza injana ikangeza aho ningera, aho nurukira iyindi mfate, kuko je nanezerewe ariko ikanisa nasizo ntibazi zo ndimo. Haleluya. Amen. Amen. Umfashe Mana, umfashe Mana, umfashe Mana. Ndasenga nijoro ngo ndangize ndaga. Gusenga Imana izayumva. Amen. Waje kuba mu gitondo ntashe mvuye kuri uwo musozi, n'umusozi utagira abantu gusa n'abantu b'amasengesho bawubaho. Ngitera intambwe zine. Haleluya. Haleluya. Ngo ngire njya mbona imodoka ingezi inturutse inyuma, iraza irahagarara iruhande rwanje, irambwira ngo ningendemo ngo ngeze imbere. Ndagenda ninja muri iyo modoka twari babiri, nje na shoferi. Ndagenda ngera imbere, ndamubwira ngo nankuremo, njewe arambaza ngo se ndamanuka cyangwa ndazamuka. Ndamubwira ngo ndazamuka. Atereka kugeza imbere, turagenda ngo tugere imbere, ndamubwira ngo hano kuri stage niho nururukira. Arambwira ngo yayi, reka ndashaka ni kugeze ku yindi stage. Ngo ngeraho nje nyine ngira ubwoba, ndavuga se uyu muntu uri kwanga kunyururutsa nibite mwokagira Imana mwe, kuko muri iki gihugu barahiga bari mukuriza abantu amamodoka bakabajana. Ndavuga se ko yanze kunyururutsa, ndavuga nyururutsa okagira Imana we, atoyenda kujana kugeze ku yindi stage. Haleluya. Haleluya. Ndavuga ngo Mana ndagushimiye. Ndagenda ngo ngere ku yindi stage, ndamubwira ati nyururutsa muntu w'Imana, nyururutsa nahanda hafatira imodoka. Atoya wambwiye ngo iwanyu ni Kayole, ndahakugeza. Haleluya. Amen. Ndagenda angeza aho nari nkwiye kugera, ngo ndangize ngo mpagere. Gusenga siva kwa Mungu. Amen. Arafata ampereza isaha, arambwira ngo ningende. Mweza amafaranga nari ngiye kuriha, arambwira ngo wese intwara amafaranga, subiye iyo navuye nijoro. Numvishe ko umuntu ambwira ngo nimbona umuntu kuri gate ngo ngende mujane. Imana niko yambwiye, nari nasenze. Haleluya. Amen. Gusenga inza nibuka ijambo ry'Imana hano mu Byakozwe n'Intumwa 12. Abigishwa bene data abera b'Imana. Herode ngo yari umwami, afata Yakobo ngo aramwica, ngafata na Petero nawe ngo amushyira mu nzu y'imbohe. Ngaravuga ngo Petero nawe tuzamwica uwundi munsi. Haleluya. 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 Warangize abera b'Imana, abakecuru, abantu bato bataramiye Imana. Intumwa ziravuga ngo se niki twokora twose ndaka Herode yeye, ariko bigira inama yo gusenga. Haleluya. Haleluya. Haleluya bene data. Haleluya. Bigira inama yo gusenga, baravuga ngo niki twakora, twakora iki? Uwo mwanya ngo baragenda ngo barakura bose ngo abitorero batakira Imana. Baravuga ngo dore Petero nawe ngo Imana y'ijuru ngo irururuka yurutsa marayika uri mu ijuru. Haleluya. Haleluya. Baraza asanga Petero aho yarabohewe n'abasirikari 16. Ngo maragushika ngo aravuga ngo haguruka. Umugaragu w'Imana, abera b'Imana basenze aya masengesho, muzamusenga aya masengesho, abasaza basenga amasengesho, abera b'Imana basenga amasengesho, abatoya basenga. Ndabizi kazatubakira igihugu cyacu cyo mu Minembwe. Ndabizi kazatubakira igihugu cyacu cy'Indondo. Ndabizi kazatubakira igihugu cyacu cya Plain. Ndabizi kazatubakira igihugu cyacu cya Bibogobogo, aho tuzongera kandi kuba. Haleluya. Haleluya. Ndabizi cy'Imana yavuze tuzakivuga ejo.
Hallelujah. ndabizi icyo Imana yatuvuzeho. Bene data, gusenga ni intwaro nini y'abakirisitu. Umuhanuzi w'Imana Yona wasenze Imana, Imana irumva. Amen. Imana irumva yamutumye. Gusenga ni ikintu gikomeye. Abantu bo muri Kenya reka mbashimire bene data. Aba bantu ngera mu turere dutandukanye, kandi abantu bo muri Kenya barankunda. Imana ibaheze umugisha abantu bo muri Kenya. Narinze ngo navuye mu bibogobogo na Minembwe ngo sinzongera kubona bankunda, ariko muri Kenya barankunda, akarere kose barankunda. Amen. Haleluya. Hallelujah. Hari ikintu cyanejeje kuko izo nsengera Imana yambaye gusengera abana bacu n'abakobwa bacu n'ingo zacu, n'ukuri Imana zigenda ibisubirizamwo. Haleluya. Amen. Ndababwira bene data, gusenga. Ejo bundi nabonye umwana umwe ava ahantu hatuye Gasarani nino muri Nairobi, arampamagara kuri telefone ngo arankeneye. Murangira iwanje, ndamubwira nti sawa, kugira ngo kuko utohamenya neza mubwira aho yomenya, mubaza aho menya. Ambwira ko yomenya mu rusengero abantu batuye hano muri Kenya barahazi, rusengero muri Tabernacle n'ahantu basengera hano muri Kenya. Warangize araza, ndamubwira ngo ariho nza kumufatira. Ndagenda maze gushika pura n'uwo mwana w'umukobwa, turagera harya ku rusengero. Arambwira ngo, ndamubwira ngo tugende mu rugo, cyangwa niba ufite haraka umbwire, ndafungura hano mu ikanisa harimo abantu, twicare hariya muri biro, umbwire icyo ushaka. Wa mwana w'umukobwa arambwira ngo arankeneye, reka gira nganirire. Sifa kwa Mungu. Amen. Ishomba niko nsengera imba nduzi kuko Imana iri kicumba, kandi Imana ikakimfashamo. Haleluya. Hallelujah. Arambwira ngo mubyeyi wanje, jewe hari ikintu naje kukubwira. Sifa kwa Mungu. Amen. Arambwira ngo data ni Sepaki, ngo kandi wo mu Minembwe. Arambwira ngo jewe nazanye n'umugabo wanje ngera muri kino gihugu cya Kenya, dufitanye umwana. Maze gushika hano muri iki gihugu, umugabo wanje aranyanga. Amaze kunyanga, ndi muri faye na murumuna wanje. Bukeye wa mugabo wanje wanshatse, ejo bundi yazanye uwundi mugore kaba ndaho ngaho. Ariko bukeye nanje mbona abantu baza kumbaza, ariko ndavuga ngo ese data kari umuntu wo muri Sepake, weri data zankosha. Haleluya. Hallelujah. Arambwira ngo naje kumubyeyi wawe, naje ngumbwire nka data. Nagiye mbaza umupasiteri wanje, undi yabajije umukristo, abaza umupasiteri hano muri Kenya. Aramubaza ngo se umugabo ko yanyanze akaba yashatse, nanjye nkabona abandi baje kunshaka, none se kora ubukwe mwonshingira. Pasiteri wa hano muri Kenya aramubwira ngo no bushingira, kandi ubukwe bwabo tuzabukorera. Imana nitubabarire. cyane. Warangize wa mwana w'umukobwa, ndamubwira ngo umva nkubwire ko waje kumbaza, kandi arambwira ijambo ryanejeje. Arambwira ngo papa, ngo afite ngo nawe ngo nza mbona ubinkawe, ngo umbwire uri umubyeyi wanje. Sinari muzi uwo mwana. Ndamubwira ngo umugabo wawe ni wa wundi wa mbere wagushatse mukazarana, ahasigaye mwana ureke dusenga Imana. Haleluya. Hallelujah. Ureke dusenga Imana, nta kiza kinanira Imana. Ureke dusenga Imana. Arapfukama turasenga Imana. Wa mugabo aratura ngo buke, atandukana n'urya mugore wiwe, aza kwaka imbabazi wa mugore. Wa mugore arampamagara, ndagenda tuja gushima Imana kubyo Imana iri gukora. Nimba Imana yaraduhaye uno mutwaro wo gusengera abakobwa n'abahungu, hari icyo Imana yatuvuzeho. Haleluya. Hallelujah. Bene data, abakozi b'Imana, aya masengesho muza musenga ni amasengesho akomeye cyane. Ni amasengesho mwasenze izi ko mwamaze gushidika ibishito. Haleluya. Hallelujah. Izi ko mwashiditse bene data, Amen. kugira ngo ndeke gutwara umwanya munini bene data. Hari abakecuru basenze Imana. Iyo nibutse ukuntu twasenze Imana, ukuntu twataramiye Imana, kibuka abakecuru ukuntu twatwaraga ibishirira. Haleluya. Hallelujah.
abakecuru bataramiye Imana, bano bakecuru bari kuri uru rubuga, bano bakecuru tuzatubana, muhaguruke inzi ko mwamaze guhaguruka. Ariko imbere haragoye ku bana bacu, hari icyo Imana yavuze. Haleluya, haleluya. nimuhaguruke kumwashiditse, duterane twese inkunga. Bene data, turacyari hano muri Kenya twebwe, izukuri imirimo myinshi kuyikora hano ntibiri mu kudushobokera, kuko hano hari imirimo myinshi y'abantu batoya k'imyaka yacu, abenshi abasaza bari gufite imyaka 56. Hano hari imirimo myinshi tunaniye, ariko mureke iyi ngiyi turi ko dukora. Haleluya, haleluya. nubwo nawe uri aho ngaho, ni ukuri menya kuko hano turi ko tukuvugira. Haleluya, haleluya. nubwo uri aho ngaho uri mu bihugu biri hanze, menya kuko nawe hari icyo uri gukora. Sifa kwa Mungu. Amen. Ejo bundi nabonanye na Pastor Bitebetebe, yari hano iwacu ku bitaro, aravuga ngo iyo tutagira bari hanze, ngo n'ubundi tuba tugituye muri kiriya gihugu, ngo baratugaburiye, ngo baratwambitse, ngo batugiriye neza. Bumva imirimo uri gukora bene data. Reka twebwe badufite umwanya tumwe dusenge. Igihe nawe uri gukora ugafinansa abandi, Imana kiraguhereza umugisha. Haleluya, haleluya. bene data, ngiye kurangiza. Hari icyo mbabwira bene data, mwebwe mwamaze kuvumbika, mwishiye ubutayu, mwaraye mu butayu, mwagenze ijoro, mwahetse abana, mwebweho mutegereje urugenzi rwanyu, mutegereje izo muzahembwa. Mwarataramye, mwataramiye Imana, mwabwiye Imana, mwasenze Imana. Abantu twavuye mu bibogobogo bahetse abana, bakagenda bagahuruka ku runundu. Bene data muzamumbabara abandi baturutse ahandi. Bana n'abantu bavuye ku ndondo, bana n'abantu bavuye mu bijombo, n'ubu nzambwira abantu bose bavuye mu bijombo hano muri Kenya n'amakominota atandukanye, kababwira ngo muzamuvuga namwe Imana yiwanyu. Haleluya, Amen. kabwira mu bijombo batumwe, muzamuvuga namwe ibyakorewe mu bijombo n'ibyakorewe hehe. Kinanje nzeza mvuga ibyakorewe ku runundu n'ibyakorewe mu bibogobogo n'ibindi byakorewe ahandi. Haleluya, haleluya. bene data, ngiye kurangiza nkubwira ngo nimuhaguruke. Rero mwarahagurutse abakozi b'Imana. Ninjiraga amasengesho mu bibogobogo, kayinjira igihe nabonaga ndi kumwe n'abasaza bataramiye Imana, kabona ndi kumwe n'abakecuru bataramiye Imana, kavuga ngo Imana irasubiza. Ndangije nkubwira ngo ijambo ry'Imana, Imana yabwiye umuhanuzi Yona, iramubwira ngo genda ubwira Abininewe. Bene data, muhaguruke nk'abarya abantu b'Ininewe, muhaguruke kakurya umwami yavuze. Urubyiruko dufite, abakuru abatoya dufite, ibihugu turi ko tugendamwo ni ibihugu bikomeye cyane, ariko nimureke dutarame bene data, dutaramira Imana, twereke Imana ikanisa ry'ejo. Bene data, abasenze Imana, gusenga ni ikintu gikomeye. Bene data, muri uyu mwanya abasenze bose, abataramiye Imana, mureke tugume dusenga Imana. Hari icyo Imana iri mu gukora, nubwo uri muri Amerika, nubwo uri mu bindi bihugu, aya masengesho yawe yaburakeye ari mu gufungura. Ngiye gusenga Imana, shima Imana kuri uyu mwanya mwampaye. Mana nagushimiye, Mana ushimwe kandi uhimbazwe. Haleluya, haleluya Mana. Amen. Mana uzuvuga bikaba, Mana udutegeka. Data we, ureba abana bacu, ureba abavandimwe tubana kuri uru rubuga, hariho abasaza bagukoreye, hariho abakecuru bagukoreye. Ubibuke Mana we, ubibuke Mana, uzawumva aya masengesho yaburakeye. Haleluya data we, utugirire neza, uzudufasha muri uru rugenzi, uzubakomeza data wera, utugenderere. Ni wowe muhanuzi wacu, ni wowe utubwira ibiri imbere, udufungurire ibihugu byacu zose, uduheze urukundo ruhora mu gihugu, utwibutse Kongo, utwibutse ibitaramo twataramiye hariya. Yesu we, utwibutse ibitaramo abakecuru bikoreraga za matara bakazikura mu rugazi. Yo, haleluya, haleluya. Amen, amen. Abakecuru bikoreraga za matara bakazikura igakengeza Rafiki yangu wewe
Jika safari